Okay. Okay, before we start, okay, I want you to feel comfortable and be ready นะคะ เตรียมเรียนนะคะ Okay, listen, look and speak. Okay, ฟังแล้วก็มองแล้วก็พูดด้วยนะ โอเคไหม โอเค very good โอเค ตั้งใจเรียนนะคะ โอเค we will start เดี๋ยว teacher I will take a photo just moment please okay are you ready Yes ภาษาไทยเขียนภาษาอังกฤษให้ครู Are you ready? ไม่มีสาระอีกสาระเลยเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนครับ โอเคเติม ตั้งใจเรียนกับ ไปกดเลยนะลองตัวอย่างไปถามมานี่หน่อย ได้ยินเสียงไหมคะ Did you hear anything No ได้ยินเสียงไหม Yes or no เสียงไหม No Okay ได้ยินใช่ไหม Okay so here we have Old MacDonald's farm Okay as you can see this is a farm ก็ฟาร์มใช่ไหม farm เคยไปไหมคะ เคยไปเรียนเคยไหม Have you ever go to farm animals Okay we call it a farm animals หน้าปี หัวเสียงนี่เลย ที่ in your home teacher ถามหน่อยนะนิดนึงโอเค in your home do you have any animals ที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงไหมคะ มีไหม do you have any animals what มีค่ะครับ มีเหรอ แล้วเราที่เดิม ไก่ แคทหนึ่งตัว หนูมีแค่หนึ่งตัวค่ะ มีอะไรนะครับ หนูมีแค่หนึ่งตัว cat okay Hakem he has one cat okay แมว โอเค ผมเคยมีด็อก มีดอน Okay, they have dog, cat มีอะไรอีก no more ไม่มีแล้วเหรอ any more animals มีอีกไหม animals นี่ครับ what is your animal what is your ไก่ pet ที่ถึงบ้านเรามีอะไรมีสัตว์เลี้ยงอะไร cat okay cat okay so as I can see most of you เลี้ยงแมวใช่ไหมคะ have cat dog มีอะไรอีกไหม what else no more okay so but this one we call it a farm animals and animals that you can see at the farm สัตว์เห็นที่ฟาร์มนะคะโอเค so let's play a game ไปเล่นเกมก่อนนะคะ Okay, look at the farm เห็นไหม Old MacDonald if we say what animals is in this symbol ที่จะเปิดเสียงให้นะคะแล้วก็เดาเอาว่าคืออะไรlook at this number letter A we have a goat letter B a cow letter C a duck ครูตาม teacher นะ repeat after me a goat ไม่มีไม่ใช่ให้พูดทำ teacher นะ repeat after me พูดถามนะคะ a goat มา a goat โอเค a cow ข้าว a duck โอเคเสียงมาแล้ว again everybody when I say everybody ทุกคนต้องพูดนะคะ everybody you have to speak โอเค speak แปลว่าพูดนะคะ ready a goat a cow a duck อ่านดังๆมีพูดดัง both เก่งมากเลย both very good โอเค อันนี้เสียงอะไรได้ยินเสียงไหมคะได้ยินไหม ได้เสียงครับได้ยิน what is this animal มีเสียงไหม no
ไม่ได้ยินครับไม่มีค่ะ Why we don't have sound this moment okay okay hold on okay this oneอย่าดูนะโอเคlook okay here ดู look at this one what is this okay easy first basic ก่อนนะเอาง่ายๆก่อนโอเคทุกคนก็รู้คืออะไร what is this right everybody knows what is this dog okay dog okay D O G dog D O G dog okay yes okay teacher when I spell dog คือสะกดนะคะ spell dog 1 2 3 duck okay very good okay next okay cat okay cat C A T cat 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 okay ไหน can you spell 1 2 3มีตัวอะไรบ้าง spellใช่ไหมถูกไหมโอเคถูกต้อง correct the spelling is correct ทำได้นะทำไว้ remember the spelling โอเคอะไรนะโบ๊ทอันนี้ทำโอเคทิเชอร์เรียกโบ๊ทบอกว่าทิเชอร์อ่านได้ B O A T โบ๊ท yes โอเค next อย่าได้ rabbit ใช่ไหมlet's check first ดูก่อนนะ are you correct or wrong rabbit okay rabbit R A B B I T rabbit โอเค rabbit ไหนสะกดอีกทีหนึ่ง spell one more time spell โอเคแปลว่าสะกด spell rabbit 1 2 3โอเคไม่ทันอีกแล้วโอเคผิดแล้วอะไรหมดโอเคค่ะโอเค rabbit โอเค next animalโอเคfish ไม่เอา fish นะคะ no not fish นะ don't say fish นะ say fish spell let's spell F I S H fish โอเคคืออะไรปลา fish โอเค fish โอเคทีเชอร์เลือกมาเสร็จปุ๊บ spell คือสะกดนะคะ spell fish 1 2 3 fish โอเคเก่งมากเลย very good โอเคnext fish lion เด็กๆค่ะอนุบาล don't say lion โอเค don't say lion ไม่เอา lion นะ say lion
lion อืม L-I-O-N ได้ยินเห็นนะเลโย just moment โอเค lion lion ไม่เอา lion นะ don't say lion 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 L I O N lion okay can you show me the sounds of the lion ไหน lion เสียงแบบไหน can you show me the sounds of the lion ครับ L-I-O-N โอเคเลโย and โบเก่งมาก very good โอเคแต่ติเชอร์อยากเรียนเสียง lion นะได้ไหมอ่ะ Can you make the sound เสียง sounds โอเคโอเค ไม่ได้ไลออนแต่เด็กจะหมด Okay, don't say lion. Okay, we have to say lion. Lion. Okay. Next animal. Tiger. Tiger. Let's spell together the tiger. Spell together. สะกดพร้อมกันนะ Okay, ready? T I อยู่ตรงบันได T E R Tiger ไหนเอาใหม่บอกติเชอร์เรียกชื่อนะ Let's say boat is spell tiger สะกด tiger is spell tiger 1 2 3 Tiger. Okay, tiger. Next. โอเค อันนี้ประเทศไทยเยอะมาก ไม่เคยเห็นในการ์ตูนเลยนะเนี่ย elephant เนี่ย โอเค elephant ค่ะ elephant โอเค this is the basic animal นะคะelephant โอเค e 1 2 3 e L H A โอเคelephant โอเค elephant okay next we have แทงแบบนี้เลยเหรอ next what's this hippo okay with the two big nose hippo okay hippo let's spell together hippo 1 2 3 Hippo. Okay. Hippo with the two big nose. Hippo. Next. Cow. Turtle. Okay, say together. One, two, three. Turtle. Turtle. น้องไม้มาแล้วเหรอ turtle พูดคำ teacher นะคะ repeat after me turtle okay one more time turtle okay let's spell together สะกด turtle นะคะ spell T 1 2 3 T R L E turtle
กินปัตเตอร์ turtle โอเค turtle ทำให้ได้นะคะโอเค remember นะคะ turtle next อันนี้ โอเคอันนี้นะมิกกี้ก็บอกว่าห้ามบอก lion you have to say lion this one don't say snake ไม่เอา snake นะ snake snake okay very good it's snake นะครับคุณครู okay spell ครับ okay spell 1 2 3 S ไม่มี R no R S and A again 1 2 3 S M Snake okay next animals อย่าบอกนะไม่รู้โอเค monkey น่ารักโอเค monkey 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 M O M Kเดี๋ยวยังไม่ได้ยิน Y เลย again Y letter Y M O N K E Y monkey ไหนสะกดใหม่ spell again ready M 1 2 3 M O K Y okay yes Y okay next animal gorilla ใช่ไหมเย้ gorilla ถูกต้องโอเค correct โอเคสิฮะmonkey and gorilla not the same okay gorilla okay let's spell together gorilla G 1 2 3 G O gorilla okay gorilla okay next animal giraffe with the long neck ใช่ไหมคอยาวใช่ไหมlong neck ใช่ long neck long neck the giraffe has a long neck คือ giraffe มีคอยาวใช่ไหมโอเคlet's spell the giraffe readyอะไรนะ I R A okay giraffe okay don't say giraffe giraffe okay next animal bear ใช่ไหมเย้โอเคโอเค it's a bear bear okay bear มี
Okay. Are you ready to spell B? 1, 2, 3. B. Bear. Okay. Bear. Okay. Next. Okay, the panda has 2 big eyes. See? What's that? Panda. Dada. Panda. Okay. Panda กินอะไรเหรอ ไม่ไข่ จริงเหรอ Okay. Panda. Okay. Are you ready to spell P? 1, 2, 3. Okay. Panda. น่ารัก Okay. Panda. Next. Wolf. Okay. Say again นะคะ Wolf. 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 Okay. Wolf. Okay. This is more dangerous than dog. Wolf. W. ใช่ม้าฟังใช่ไหมโอเคlet's spell together W 1, 2, 3 W F Wolf Okay ทำได้นะ Okay next นี่คืออะไรหรอ What is that แม่ไม่เข้าเรียนเหรอคะ Kangaroo No it's not a kangaroo No it's not No It's not a kangaroo It's not a kangaroo Look at properly What is that It's a fox It's not a kangaroo Fox No น้องไม้ไม่ใช่ kangaroo น้องไม้ It's a fox Fox Okay say again Fox Fox No it's not a kangaroo Fox Okay let's spell together spell together F 1, 2, 3 F Okay Fox Again Fox One more Fox Okay Next Okay ทำไมนะ I will get back Okay Are you ready พร้อมหรือยัง Ready What is this Teacher ไม่พูดนะ I will not tell Teacher ไม่บอก Okay Wolf Okay very good เก่งนะ Okay next Panda Panda Next Next Okay Next Next Monkey Okay Next Again Snake Okay the sounds Okay ไม่เอา snake นะคะ You have to say snake Hi Pia Afternoon Okay Next
โอเคnext มันเรียกว่า ติชาบอกอะไรนะไม่เอา elephant ใช่ไหม you have to say elephant โอเค one more time elephant โอเค elephant one more 1 2 3 elephant โอเค next tiger next โอเค ดีมาก ไม่มี lion แล้ว very good lion โอเค good job next โอเค ดีมาก มี fish โอเค fish don't forget fish โอเคไม่เอา fish นะ next โอเค rabbit โอเค โอเค เก่งมาก after นี้นะ after this let's play again teacher ให้เล่นเกมนะคะโอเค wait just moment I will okay let's play a game do you want to play a game อยากเล่นไหมคะ Yay okay let's play a game together okay yes okay are you ready yes we are again are you ready yes we are ใช่ไหม okay one more time are you ready yes okay let's play our game okay our game okay just moment okay you have to guess okay นะคะ this one we call it guessing game yes okay hold on please hold on okay ดูลูกกระต่ายดิ นี่ไม่มีอะไรเลย don't have anything ให้หาร don't have you have to guess ต้องเดาเอานะคะ what is the animal inside okay let's see who will win ใครชนะนี่โอเค readyเอาวันนี้นะไปแข่งผู้หญิงกับผู้ชายเดี๋ยวผู้หญิงกับผู้ชาย girl หรือ boy โอเคไหมโอเคผู้ชายต้องช่วยกันผู้หญิงก็ต้องช่วยกัน help each other โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ no โอเค so อันนี้จริงแล้วนะอันนี้ต่อไปจริงแล้วนะ girl สู้ผู้หญิงสู้นะ ถ้าต้องไม่มองจอก็แพ้ next look นะคะ look properly ไหนดูซิใครแล้วกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายโอเค ready ไม่รู้เดี๋ยวยังไม่เห็นเหรอโอเคใจเย็น just moment โอเคเดี๋ยวโบตอบว่าอะไร what is that โบตอบก่อนโบยสาlet's see เห็นขาไม่ออกต่อแดงไงชนะเลย ไม่มีanswer me answer guess it เดาเอาเลยgo
ตอบดิคืออะไร bear เหรอ ดูอะไร ผู้หญิงตอบแล้ว girl said bear ตัวแล้วมันไม่เหมือนที่ตัวเนี้ย อืม bear ผู้หญิงชนะ ใครอ่ะ girlคะแนน มันน่าจะชนะเหรอ ใครตอบ yes พี่นะ ผู้หญิงชนะ girl 1 point boy 0 ผู้ชาย0น่ะ ผู้ชายผู้หญิงหนึ่ง ไม่เป็นไรผู้ชายสู้ๆโอเค go boys โอเค go you can do that โอเค สู้ ready ดูต่อไปแล้วกูดีตอบอะไรกันนะ เดี๋ยว wait ผู้หญิงตอบก่อน they say lion โอเค lion โอเคผู้ชายตอบ boys เอานี่นะ girls said ผู้หญิงบอกนี่คือlion ผู้ชายบอกว่า monkey ในดูซิ lion หรือ monkey เย้ผู้ชายชนะโอเคโอเคscore คะแนนนะคะ girl 1 boy 1เสมอโอเค next ได้หนึ่งผู้ชายได้หนึ่งเสมอ ต่อไป เกมต่อไปยังเกมต่อไปนึกมั้ย ผู้หญิงตอบก่อนนะ let's check game in snake แต่ว่าผู้หญิงตอบก่อนนะโอเค girls ผู้หญิง 2 girls boy 1โอเค girls 2 boy 1 point ไม่เป็นไรnext ดูดี พี่อะไร แล้วกัน เดี๋ยวนะโอเคผู้หญิงบอกว่า elephant ผู้ชายบอกว่า hippo โอเคให้ถูก ฮิปโป โอเค boys got the correct answer ผู้ชายชนะเย้ เข้าเอง boys 2 girls 2 ผู้ชายชนะ สุดท้าย ใช่twoนะคะtwoโอเค ลง next เกมตัดสินสุดท้ายนี่ โอเค ready ยังไม่มี